Jejak Giteng terhenti. Pintu misterius muncul di hadapan Giteng Lur. Giteng mencoba masuk, tapi wajahnya harus di-scan kiris dulu Lur. Giteng memasukkan PIN dan akhirnya pintu terbuka. Loh, malah mampir Indomaret. Skip, lanjut Lur. Giteng masuk ke tempat aneh. Dan seketika Giteng pun berubah. Sosok misterius muncul di hadapannya. Giteng pun menanyakan mengapa dirinya diarahkan ke sini. Dan ini jawabannya. Ayo, kita ke masjid. Sudah, Hasan. Terima kasih sudah menonton.